Тӗрлӗ программа ял-хула сӑн-сӑпатне улӑштарма пулӑшать. Кӑҫал та ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли ҫинчен калакан программӑпа усӑ курса самай пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ. Тумалли тата та нумай. Ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен Чӑваш Ене 129 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа килнӗ. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑна 41 миллион ҫурӑ шкулсене ремонт тума, 3 культура ҫуртне ремонт тума, Шупашкар районӗнче газ пӑрӑхӗсем хывма, Пӑрачкав районӗнче тата Патӑрьел районӗнче спортсменсем валли, шкулта вӗренекенсем, ачасем валли автобуссем илме укҫа пӑхса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ районсенче ӗнтӗ кунта 11 проект тата 11 проект тӗрлӗ тротуарсем тума, ача-пӑча площадкисем тума, унсӑр пуҫне парксене тирпей-илем кӗртме тата ытти проектсене тума тепӗр 9 миллиона укҫа пӑхса хӑварнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи те ҫулсерен вӑй илсе пырать. Кӑҫал хута ямалли проектсем пӗлтӗрхинчен ытларах, 929 вырӑна хӑтлӑх кӗртмелле. Мӗн палӑртнине пурнӑҫлама 79 миллион тенкӗ хушма пулӑшу ҫитнӗ. Ларӑва пухӑннисем культура ыйтӑвӗсене те хускатрӗҫ. Чӑваш Енре ҫитес ҫула паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна май нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртӗ. Палӑртнине ирттерме йӗркелӳ комитечӗ туса хурӗҫ. Унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ ҫулталӑк вӗҫленичченех иртӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту та культурӑпа ҫыхӑннӑ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 2019 ҫултанпа тӗслӗх вулавӑшсем уҫӑлаҫҫӗ. Эпир палӑртнӑ тӑрӑх, 2021 ҫулта пирӗн республикӑра икӗ ҫӗнӗ библиотека уҫӑлмалла пулнӑ проект, культура наци проекчӗ шучӗпе. Эпир тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр, ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра кӑҫал икӗ библиотека мар, ҫичӗ библиотека уҫӑлӗҫ. Паянхи куна укҫи районный центрсене ҫитет, ҫавӑнпа питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен ҫулталӑк вӗҫне тухиччен сахал вӑхӑт юлать. 2021 ҫулта ҫак библиотекӑсем уҫӑлмалла, вулакансем ҫӗнӗ библиотекӑсене кӗмелле. Хушма укҫа тӗслӗх вулавӑшсене Элӗк, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар районӗсенче хута яма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.